Kardom. Non malom Karbi Anglong along mate ilitum alongri along inut Pankaj Jay pu abangphu alam pen hur chodut asonsi theklo. Lapen ke Karbi Anglong arat ta kemanghu asonsi theklo. Lapen ke ajahak Karbi arat atum ke alangli konat pensi kevang ma mate alangli dak Karbi Anglong vek amonit ma pu manghu prong mate arju pre asonsi theklonglo. YouTube along puno social media, Facebook along chethang kloklo. Ahok, Pankaj Jay pu abangphu lake angtang pen kevang. Ladak Karbi Anglong along behar bepar nangkeklem amonit binong lake alangli. Madu rot rat atum ko-an tame theklong prong alangliphan. Bonsitame hala alangli chor ke Karbipi vek mati di. Alangli kulat along kedam. Ilitum asongjapi asongjapo atum aphan alangli kulat ingkir nangji pu kipudam ahut alangli chor pusitame ekdom lam kangtang kethak lapen lam kaningje ahir ingtangrak asonsi theklong. Lapen alangli chor dade. Hala dak hala alangli sarbura lone mate hala alangli aning so lone. Hala sitame lam kangtang mate lam ahir kethak jurlak pu ketheklong ta. Ilitum asongjapi asongjapo atum aphan a videos ketheklong anta ning dukpik, imek kri jangring lapen jinso meme khangjang. Man pen kipiji ke aphi alam lo. Alanglitum aphan komatlo, komatlo nang pusi kipu. Alanglitum aphan chijinso meme. To hala aning so abang chinidet tahai lo. Aning so lone komane hadak inut aning so pido hala abang chinidet tahai lo. Hala inut Karbipi vek abang ke chini ma pu neli kamatha atem ateng ke. Lipsong sar lapen Angtong Engti sar atum kopi akam si keklem ma. Alanglitum Karbi Anglong alongle phelang jok nangji, lapen cheraikom thek nangji pu alanglitum dode sangse kaiketa cherok tok si do. Alangli sitame theklonglo. Hala bangso Karbipi pusitame. Alangli sitame komatlo nang pu alangli karjudun. Ari chimun ke jong kapangtang tang si amek aso along jongklok jongklok ateng alangli kipu hadak. Chotherak ta meme don marli atum, methang Karbipi atum jongsi lapuson keklem pulote. Lapen ta kala ta kalilang. Ilitum asongjapi asongjapo atum alangli kulat bon bor-i cheklo, mate ingkir bor-i cheklo. Aphi abang a Pankaj Jay abang vangthu plutlo. Akulat kangpu jo si ahir kedo kangtang so kali ho. Phere thu meme. Lapen ke ingjar thu lapji meme an, an do ahir nangchepangtang kaphere he. Komatlo nang, nang pherere, nang churiri nephan. Lapuson si alangli hadak lam kaningje. Are, alangli inut angtang pen dak sai nangchongdat chot amonit si ilitum asar atum aphan la-an alangli lam kangtang kethak, ari chimun kapangjong ahir kangtang, alangli konat laso power kedo ke. Komatlo alangli halaso ahukum kipi ke. Kerai abang dokok palo. Komatlo kerai pote alangli chor Karbipi vek. Inut bak kerai dunji ke. Ladak. Laso apotsi alangli la-an lam kaningje ahir angtang relo. Lam ningje chethe masi che-en-e. Alangli chinilor. Itum Karbi arat to-an atum ke alangli Lipsong sar mate Angtong Engti sar ke arnam asonsi ilitum kitit. Lapen ning kachingsam mate alangtum aphansi kadokave ta ning aklong pen kachoro angse. Alanglitum keklem kedam lake mesen lapen ke ilitum Karbi Anglong arat atum aphan longle phelang jok nangji cheraikom nangji pusi alanglitum kaiketa kachesong. Lake party alam pen alangli kulat ke bonam ta kali. Sitame hala Pankaj Jay pu abangphu hem isam kaningje thu ke ahir ta kangtang so liho. Alangli chini. Thangta nangvi ahe pu. Bonsitame hala alangli chor ke Karbipi vek ke alangli ke chini melo. Labangso abangphu abangphi atum ke komatlo pu ke alangli ke chinilo. Chinilor pensi alangli komatlo pu kipudun. Kelangdun ta mekri ta jangring ho videos kelang anta. Lasi don marli atum. Pankaj Jay chochelo anu kaprek akingsang atum ta lasonsi nangklembomlo itum alongri. Angtang pen vangpo ladak behar bepar nangklempo, ilitum Karbipi atum aphan nangchepachorpo lapuson akam keklem dopiklo. Ya pirthe cheponpe ke alanglitum. Daksi doji ke. Longle phelang ajoine si alanglitum ladak kedo. Athe bang ajakat ke longle kenam athai masi ave. Ako chonam masi un-e hadak ke. Chiri isi bang mo phit alam lo. Kothai isi ta chonam si un-e nam athai si ave bang adet ke. Lasi alanglitum ke dam masi dam thekthelo dak pen ke. Isi ning duk alam lapen ke ning jangje, ining kang alam ke neli ke lahelo. Anglong arat atum ta chini nangpo. Karbi Anglong ke bang aso si nangchodet khangjanglo. Behar bepar nangkeklem amen pensi nangchodetlo. Lasi behar bepar nangpaklem longledetji aphansi akethe keding atum pusitame klem nangpo. Pini penap ilitum ingnek soisoi. Mo penap penap de kopine ilitum kachemanji thang chinine pinlo. Chijinso memelo ilitum Karbi Anglong aphan ke bang aso si nangchodetlo. Kulat punoi, ajat asai punoi. Matha damtha de non la Pankaj Jay pu abangphu ta. Inut behar bepar nangkeklem chot amonit le. Voreng avarsai anta bang aphan pi-un pusi arjulong. Lapen ke alangli government office anta ingkir dam chek apower anta do pote nanglitum matha damtha. Ilitum Karbi Anglong mate ilitum Karbi amonit atum jongsi ha bang adet along lason keklem tangte nanglangdingji ma ilitum aphan? Nanglangding masi nanglangdingde. Alangli ladak thu ke apower achopathe thu ke thang an asose ho. Ili Karbi, methang Karbi atumsi kerem thu, kedodun thu nangjoi. Hala ahir kangtang lam kaningje therak re ma la aso amonit la-an ahir kangtang lam kaningje. Amethang adet tong chitin kok ma la. Karbi Anglong ke inglong aso pen abahere kedo longle. Lapen ke inglong aso pen abahere ke kulat lahai ta bilongle pu. Kaike ta hangkong adim lo. Chini lor lor pen aphi sitame alanglitum lapusonsi keklem. Do longle alilo, non ke Karbi atum ke lam ta ningjedun longle pu angdeng ta nangkeleroklo jo. Kesung angdeng na itum nangleroklo. Lasi ilitum Karbipi atum pusitame bang akhei aphan kedo pang-ar nangpo. Non ke ilitum bang akhei aphan kedopo, anke bang akhei abang ke ilitum alongle aphansi abang ke amek kaita nangbilor. Ko choklem chodar avarsai ta Karbi Anglong along do-olang. Itum Karbi atum keklem un-e akam alanglitum keklem un. Bang akhei bang aso atum ke abang ke poisa ke kedokok. Abang ke poisa ke abang ke chibitan abang ke alanglitum ke. Nahok le dodam pusitame. Lasi la Pankaj Jay pu akulat ke ingpu masi ingpu longledet nangji. Ba license tame ingthan lap ni alang. Documents an tame cancel pilap nangji alangliphan. La-an aphan nangkachesongpi asong japo asong japi atum aphan alangli lam kangtang kethek kalilo lake. Karbi Anglong arat aphan langplot pensi lake lam kaningjelo. Nangphere dorde nangtum Karbi atum aphan pu alangli langplot pensi lam kaningjelo. Laso ateng lam kaningje pulote. Langtha nanglitum a-video ason ta theklongji. Theklong pronglo kadokave ta la video ason along langtha. Kacharteng ahir do, amek kapalok ahir kedo lapen ke hala ari chimun kapa kejong ahir kedo lapen ha dok amethang akulat kakhuli le ahir kedo thu ta an asose. Therak thu meme. Alangli konat pen la-an. Itum matha damtha labangso alam. Chijinso meme, chitherak meme, ning ta duk meme. Lasi Arleng kethe atum pusitame lahai asai abang ke kelang nangji kenangsot. Bang komantu tong kevang ni ilitum aphan nangparjuje, komantu tong bang ladak kedo pune kethak pune, konat pen tong kevang ni ilitum. Chinine lahai amonit atum aphan. Pok non thu ke Karbi Anglong CEM ahem pente hala Pankaj Jay pu ahem plang thu muta dak rai relo. Kephere thu memelo kedam anta, therak thu memelo, la-anlo non ke. Asar atum aphan komatlo nangpu kipu ke lake, ning duk meme khangjang, ning oi meme khangjang. Therak ma therak re ma, Karbi Anglong arat atum daksi theklong daklo. Itum Karbi Anglong arat aphan nangkelangplot, nangkelangplot le daksi ilitum chechini daklo. Bangso videos along Karbi Anglong arat aphan neli kachiningri apot, ilitum Karbi Ang akhei Karbi do-an atum ning isivet do nang, lapen ke kopi asai ma kopi kachesong ma ilitum isivet si do nang, iklaivet si do nang, anute bang aso ilitum aphan nangpherepo, alanglitum choterekpo ladak pen. Lasi kaiketa ilitum ning isi kedovet nangji kenangsot lapen ke ining then isivet kaiketa do nangji.